Bueno chicos, como ven, ahora les vamos a mostrar cómo está quedando el slime. Terrible fail. No fue fail, tan solo es que le falta Ariel porque le puse muy poco, vean. Puse muy poco Ariel. Vean cómo tengo mis manos repletas de slime. Y también como que Pónganle like. yo no, y suscríbanse aquí abajito, activen la campanita. Yo no sé amasar mucho, que digamos. El otro slime, vean cómo quedó. Yo Ese no sí sé, que lo como les dijimos en el anterior video, que una prima salió afuera con el slime. Sí, Dios mío, no lo aguanto esa prima. Lo queríamos matar. Sí, porque era nuestro slime del video. Y después hicimos un slime gigante que no les podemos mostrar el resultado porque ahora le está usando mi prima afuera. Y Dios mío, no. Y si lo sacamos, Se lo nos van a... nos van a matar. Nos van a retar. No sé. Bueno, vamos a poner tomar más agua. Ariel. Le estoy poniendo más Ariel, como ven. Y Ahora vengo, voy a tomar agua. vean, chicos. ¿Qué hiciste? No, metiste la cara ahí adentro. Chicos, como ven. Estamos comiendo girasoles. Y como que metí la cáscara aquí. Así que qué asco. Bueno. Como ven, acá tenemos un poco Estoy de Ariel, tapando. ¿viste? ¡Ay, me estás La botella, tapando! estoy tapando. Me Bueno. está tapando la botella. Vean cómo es musical. ¿Ustedes no ven musicales, chicos? TikTok. Bueno, che, Digo, yo TikTok. por qué lo cambiaron a TikTok. No sé, o sea, TikTok. Vamos a hacer un TikTok. No queda como el TikTok que dice, vamos a hacer un TikTok. O sea, no queda. Queda mejor como musical. Vamos a hacer un musicali. Ese sí queda. Ay, sí pega. Sí, pega y mucho. Bueno. Ay, vean. Vamos a mostrar el paisaje. El paisaje es de noche. Son casi las 2 de la mañana, chicos. Vean allá. Es la luz del día. Ay, que es la luz de la calle. Son casi las 2 de la mañana. Nosotros estamos solas porque allá no duerme nadie. Va, allá están durmiendo y bueno, no hay que hacer bulla, pero nosotros queremos hacer slime. Acá dormimos nosotras dos Ay, solas. nos da miedo hacer slime a las 3 AM. Ay, Arriba. Una camioneta pasando. qué raro. Es tan tarde. Ay, sí, siempre pasan camionetas acá. No sé, parecen bolivianos. Bueno, y como ven, este es nuestro cuarto de solas. Mío. Y de una prima que está acá. Con nosotras que... De ella. Que está acá. Soy pésima atando cortinas, chicos. ¿Alguien sabe? Creo que no se ve nada, Steffi. Ese se llama Steffi por si lo sabían. Bueno, El canal ese es de la mamá. Nosotros le robamos siempre el celular y hacemos videos. Porque la mamá como que nunca hace videos. Dios mío, ¿no? Ay, ¿cómo vivir? Por favor, suscríbanse. No sé cuántos suscriptores tiene, pero... suscríbanse, pónganle like. Vean cómo nos quedó el slime. Bueno, Bye, espero que les bye. haya gustado. Y Suscríbanse. denle muchos likes, suscríbanse. Lo comenten al en los canal comentarios. Y activen la campanita para así cada vez que ella suba un video, les muestre y les diga, Laura sube video, Steffi sube video.